السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. بيانفونو نوتخشين اوبورتونيتي بور ريوسيغ. من اجل دعمنا المرجو الضغط على زر اعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا ان شاء الله. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الرابع ابتدائي نيفو سيم ا من كتاب كوكليكو. اذا هذا الدرس غادي يكون ديال لي سون اي و اي و اي على فان دي نون اي دي فيرب. اذا كما تشوفوا عندنا قلنا غادي نحاولوا نشوفوا لي سون اي و لي سون اي و لي سون اي غادي نشوفهم على فان دي نون اي دي فيرب. افون دو كومونسي كونستروي ان تابلو ا 3 كولون اي كلاس لي مو سويفون واش فيرب كونجيغي ولا نون ماسكولين ولا نون فيمينين. اذا انا حاولت نستعمل لكم كما تشوفوا 3 كولور. اذا الا كان فيرب كونجيغي ندور عليه بلو روج، الا كان نون ماسكولين غادي ندور عليه بلو جون، ولا كان نون فيمينا غادي ندور عليه بلو بلو. اون كوربي نون فيمينا، جو ترافاي فيرب كونجوغي، لو سومي نون ماسكولين، اون ميرفاي نون فيمينا، ان ايبو فونتاي نون ماسكولين، ايل سو ريفاي فيرب كونجوغي، لو سولاي نون ماسكولين، اون ميداي نون فيمينا، لو ترافاي نون ماسكولين، لا باتاي non féminin, et le bataille verbe conjugué ou le portail non masculin. J'observe et j'élabore en faisant croire les phrases. Quelle merveille cette ville! Le reine travaille bien. Regarde ce gratte-ciel, quel beau travail! Dans son sommeil, Marcel rêve de devenir super-héros. Eden. بالنسبة للسؤال الأول قال كيف سون لا ناتور اي لو جونغ دي مو اون فيولي كيسكي لي ديستينغ. إذا فيولي عندنا ميرفاي وعندنا سومي، إذا شناهو هو لو جونغ و لا ناتور ديالهم. إذا لو مو ميرفاي إت أن نون فيمينان و لو مو سومي إت أن نون ماسكولين. سو كي لي ديستينغ أليكخي سي لور تيرمينيزون. إذا كيما تشوفو سومي عندنا E I L يعني masculin ou فش ولا تنا féminin بحال merveille عنا E I deux L E. نمشي للسؤال الثاني قال quelle ressemblance et quelle différence trouves-tu entre les deux mots en vert? Comment distinguer leur orthographe? عنا travail ou travail. إذا فش كان عنا le verbe درنا ليه deux L E ou فش ولا عنا le nom درنا ليه غير A I L. إذا travail et travail se prononcent de la même façon. On ne peut pas distinguer l'orthographe que par le contexte d'emploi ou par le recours au dictionnaire. Idem, comme je te vois, mais il peut y avoir غير باللغال نسمعوا نعرفوا واش نقصدوا به travail ou la travail. Idem, tu trouves بنفس البرونونسياسيون. اذا تنعرفوا فاش يكون عندنا فشي فراز تنعرفوا واش تنقصدوا به لو فيرب ولا تنقصدوا به لو نون. اذا نمشيو دابا للجوغوتيان. قال لك لي فيرب كونجوغي كي سو تيرمين بار اي ولا اي سيكريم افيك اي دوز ال او اي او افيك اي او اي دوز ال بحال تو ترافاي اي سو ريفاي. لي نون كي سو تيرمين à l'oral par ai s'écrivent a i l à la fin des noms masculins et a i 2 l e à la fin des noms féminins. Par un éventail, une médaille. Les noms qui se terminent par à l'oral par ai s'écrivent e i l à la fin des noms masculins et e i 2 l e à la fin des noms féminins. Par le réveil ou la corbeille. Les noms qui se terminent à l'oral par ai s'écrivent œil à la fin des noms masculins sauf œil et œil à la fin des noms féminins. Bhal un écureuil, une feuille. Remarque, les noms masculins formés à partir de nom, du mot feuille se terminent par œil sauf le mot carfeuille, la cerfeuille sauf le mot cerfeuille, une millefeuille, une portefeuille. Un millefeuille, un portefeuille. Idem. Anna.
Bien que les noms masculins formés à partir de mon feu se terminent par œil qui m'a chauffé, mnrir, serre-feuille, pal, un millefeuille, un portefeuille. Le son œil s'écrit œil après le consonne, les consonnes C et G. Pal, un écueil, l'orgueil. Et d'un qui m'a chauffé, tu sais, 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 tu فاش يكون قبل منه سي ولا جي بحال ايكوي و لورغوي. اذا نمشيو دابا جو مونترين نحاولو نديرو التمارين ريكوبي كومبليت افيك لو مو كي كونفيان اما كونساي ولا كونساي جو تو كونساي دو فيزيتي اورون ميرسي دو طون كونساي ترافاي ولا ترافاي لانجينيور ترافاي دون سون بيرو لو ترافاي Au concierge consiste à garder l'immeuble. Réveil ou la réveille. À la campagne, c'est le coquet réveille les gens. Elle règle son réveil avant de dormir. Recopie ces phrases et complète avec ay ou la ay. Patrick a remporté une médaille d'or. Les Espagnols ont l'art d'utiliser les venteils. Les touristes admirent le port. Taille de cette église. Bravo, c'est une véritable trouvaille. Tmrin tel, c'est recoupé en complétant avec l'orthographe de son œil qui convient. Les noms corbeille, merveille et bouteille sont féminins, alors que réveil, conseil et soleil sont des noms masculins. Écris une seule phrase où tu employeras deux mots qui contiennent le son ay s'écrit de deux manières différentes. Et d'un exemple, dessine un écureuil sur cette feuille. Et d'un qui marche écureuil ou cette feuille. Et d'un on a le son ay, ça mène wahda féminin ou wahda masculin. Écureuil masculin ou feuille féminin. إذن غادي تحاولوا تنتوما ديروا شي فراز اللي يكونوا فيها جوج ديال هاد لو سون اي. إذن هذا هو الدرس ديالنا كان ديال لي سون اي و اي و اي على لا فان دي نون اي دي فيرب. نتمنى تكونوا فهمتوه. نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم. شكرا لكل متابعينا الاوفياء. لا تبخلوا علينا متابعي قناتنا بلو بارطاج ديال لا فيديو اكيد الى عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس تنقدوا في القناه ما عليه الا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك. غادي تلقاو اللين ديالها في لابوات ديسكريبسيون ولا ممكن تخليو لينا غير كومونتير. الى هنا استودعكم الله والى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.